Чӑваш Енре 7 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ «Земство тухтӑрӗ» программа аван пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта вӑл пулӑшнипе республикӑри ялсене 426 тухтӑр ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Элӗк тӑрӑхне ҫеҫ 13 килнӗ. Валентина Майорова ултӑ ҫул ӗнтӗ икӗ медицина учрежденийӗнче ӗҫлет. Ҫӗмӗрлери больницӑра чылай ҫул тӑрӑшнӑскере Элӗк район сыватмӑшӗнчи реанимаци уйрӑмне хапӑлласах йышӑннӑ. 1 миллион тенке тивӗҫме унӑн 5 ҫул ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫамрӑк вара малашне те кунтах юлма шутлать. Ӗҫтешӗсемпе кӑмӑллӑ вӑл. Ку тӑрӑхра тӗпленнисем те тухтӑр пирки ырласа ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Сыватмӑш сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелни, пурлӑх никӗсӗ ҫирӗпленни те хавхалантарать. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫул уҫса парать. Валентина патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа аслӑ хӗрӗ валли хваттер туяннӑ. Владимир Алексеев та ҫак программӑпах пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. 49-ти тухтӑр ывӑлӗ валли пурӑнмалли кӗтес туяннӑ. Сӑмах май, ял тухтӑрӗ программӑна нумаях пулмасть улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа ҫӑмӑллӑхпа халӗ 50 ҫул тултарнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Владимир Алексеев та пӗр харӑс икӗ ҫӗрте тӑрӑшать. Ӗлкӗрсе пыма йывӑр мар, кӑмӑл ҫирӗплӗхӗ тата тӑрӑшулӑх кирлӗ тет вӑл. Светлана Иванова терапевт вара чирлисене сыватмӑшра йышӑннисӗр пуҫне вӗсем патне килӗсене те кайса ҫӳрет. Ватӑсемшӗн вӑл Турӑ вырӑнӗнчех. Унсӑрӑн эпир тахҫанах леш тӗнчере пулӑттӑмӑрччӗ, тет тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Кӗҫӗн Тӑван ялӗнче пурӑнакан Алексей Александров. Кам мӗнле чирпе аптӑранине хут ҫине пӑхмасӑрах пӗлет тухтӑр, пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫать. Пуҫ ыратмаҫҫӗ? Ыратать, паҫа пуҫлар халь выртса кантӑм. А, Юлашки вӑхӑтра ял халӑхне юн пусӑмӗ виҫерен ытлашши ӳсни, сахӑр чирӗ, сыпӑ ыратни нушалантарать иккен. Кунта тӗпленнисен сывлӑхне Элӗк район сыватмӑшӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑшӑ сӑмахпа та сыватма манмаҫҫӗ. Унччен Элӗкре тухтӑр ҫитменни пысӑк чӑрмав кӳнӗ пулсан, халӗ лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни палӑрать. Пӗтӗмӗшле илсен, программа пулӑшнипе ҫивӗч ыйтӑва туллин татса панӑ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.